Ngakhale kuti dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko osauka, limodzi mwa mayiko 5 osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi, mdzikomo muli anthu ena amene ndi a ndalama zankhaninkhani. Mdzikomo muli anthu ena amene ndi a ndalama zawo zambiri. Msiku wa lero bwanji mulole ndikupasireni top 9 ya anthu olemera kwambiri ku dziko la Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa namba 9 pali Joyce Banda amene chuma chake cha Dr. Joyce Banda chili pa net worth ya 53 million US dollar, kapena kuti 90.1 billion Malawi kwacha. Iwowa chuma chawo anachipanga kuzera ma business ndi ma investment osiyanasiyana. Dr. Joyce Banda ndi president opuma wa dziko la Malawi. Iyeyu ndi yemwe adayambisa chipanicho cha People's Party. Iwowa ndi mayi wa malonda amene ali ndi makampani yakenso osiyanasiyana. Imodzi mwawonso mwa business yake ndi ja school imene imatchedwa kuti Joyce Banda Foundation. Ndipo pa namba 8 pali Gospel Kazako. Gospel Kazako chuma chake ndi 72 million US dollars, chimene ku Malawi kwacha ndi 122 billion Malawi kwacha. Gospel Kazako anatchuka kwambiri mzaka za ma 90s chifukwa cha ulakatuli. Iyeyu chuma chake anachipeza kuzera mu zolengeza za malonda, komanso kuphatikizapo Zodiac TV komanso Zodiac Radio. Iyeyu ndi munthu wa malonda wa ndale amene anakhalaponso nduna ya boma mu ulamuliro wa Tonse Alliance umene unasogoleredwa ndi Lazarus Chakwera. Pa namba 7 pali Leston Mole. Mkuluyo chuma chake chonse ndi cha ndalama pafupifupi 78 million US dollars, imene ndi ndalama ya ku Malawi yokwana 132 billion Malawi kwacha. Mkuluyu ndi wa mabizinesi amene ali ndi makampani osiyanasiyana. Iyeyo ndi mlimi wa za transport komanso ali ndi ma investment ambiri amene ndalama zake zimachokera. Pa namba 6 pali Bakiri Molozi. Iyeyo net worth yake ndi ndalama zokwana 110 million US dollars, zimene ndi pafupifupi 187 billion Malawi kwacha. Iyeyo chuma chake anachipeza ma business monga business ya filling station, ulimi komanso matraki, zimene ndi nkhani zokhuza ndi transport. Dr. Bakiri Molozi ndi president opuma wa dziko la Malawi amene anatenga boma kuchokera ku ulamuliro wa chipani chimodzi kubwera ku matipate. Iyeyu ndi yemwe adayambisa chipani cha UDF. Mkuluyo alinso ndi makampani angapo mdzina lake amene kumachokeranso chuma chake cha mkulu ameneyi. Titaona zapa namba 6, bwanji mundilole kuti mutakhala kuti mwachita subscribe ndi chinthu chofunikira, koma mukuziwa chinthu chofunikira kwambiri kuposa kupanga subscribe ndi kuchita turn on notification bell. Ndi chimene chidzakuthandizani kuti nthawi iliyonse imene ndaponya video muzilandira notification as long as data yanu ili on, ngakhale simunafike ku YouTube. Let's go back to the video. Pa number 5 pali Anizi Sulemani. Mkuluyu chuma chake chili pa ndalama zokwana 136 million kwacha, imene ndi ndalama pafupifupi 231 billion Malawi kwacha. Iyeyo ndi Malawi wa ma business. Mkuluyu ali ndi ma building komanso makampani otchuka Mulimbi ku Blantyre. Iyeyo ndi mlimi komanso wa zamalonda, ndi mwini wake wa Comfort Estate, ndi iyeyunso ndi mlimi wa ziweto monga nkhuku. Pa namba 4 pali Jimmy Kolea Mpasa. Mkuluyo net worth yake ili pa ndalama zokwana 138 million US
dollars imene ndi pafupifupi 234 billion kwacha. Iyeyo ndi Mmalawi amene ndi wa mabizinesi amaloji otchuka ndiponso ndi mwini wake wa Mpasa Holdings Limited. Pa number 3 pali munthu amene anachita shape kaganizidwe ka anthu ambirimbiri makamaka tikabwera pa nkhani yokhuzana ndi business komanso kuchita mind business yake. Yes, ndikukamba za munthu wamkulu Prophet Shepherd Bushiri. Mkuluyu chuma chake ndi pafupifupi 170 million US dollars imene ndi pafupifupi 289 billion kwacha. Iyeyu chuma chake anachipeza kuzera ku utumiki wake, zokopa alendo, ma business ndi ulimi. Mkuluyu ndi yemwe anayambisa mpingo wa ECG komanso ndi Prophet. Chuma chake china anachipeza kwambiri makamakaso ku nkhani ya migodi. Pa number 2 pali Simbi Phiri. Mkuluyu networth yake ndi ndalama zokwana 200 million pa ndalama za ku America, zimene pa ndalama ya ku Malawi ndi pafupifupi 340 billion Malawi kwacha. Iyeyo chuma chake anachipeza kuzera ma business ake a construction monga Kato Civil Construction komanso Zambezi Constructions. Iyeyo ndi Malawi wa zamalonda. Pa number 1 ndisana kuuzeni pa number 1 ndimafuna ndingokuuzani kuti ngati video iyi mwafika mu nthawi inoyi mukuonera zikutanthauza kuti mwayikonda. Bwanji mutatipasa like ndi cholinga chokuti anthu adzadziwe kuti video iyi inoyo munaonera ndipo mwayikonda. Komanso ndikupempheni kuti musiye comment mu comment section ndi munthu uti wa zamalonda amene mamusatira kwambiri, amene mukakhala mukuti mukuyang'ana anthu a zamalonda adawawa ndi amaganiza makamaka ku nkhani yokhuza business. Koma pa number 1 pali Tom Mpinganjira. Mkuluyu networth yake ndi ndalama zokwana 260 million US dollars kapena kuti 442 billion Malawi kwacha. Iyeyu chuma chake anachipeza kuzera ma business aza mabanki monga FDH Bank. Iyeyu ndi Malawi yemwe ndi mwini wake wa FDH Bank komanso ali ndi ma insurance company angapo komanso ali ndi ma company ena. Iyeyu ndi supporter ndithu wa timu ija ya Nyerere moti nthawi zambiri imayendesedwa ndi iyeyu. Iyi ndi listi ya anthu olemera kwambiri ku dziko la Malawi, limene dziko limene anthu ena kugona ndi njala, anthu ena ndalama sakukumbukiranso kuti asala ndi ndalama zingati mu account kuli kuchuluka kwa ndalama. Koma mukudziwa kuti ngakhale anthu ena ali ndi ndalama, anthu ena amasatidwa ndi anthu ochuluka kwambiri. Video yake ndi imene ili pa screen. Mutakadziwa za oyimba amene amasatidwa kwambiri mukhonza kupindulaponso kwambiri. Dzina langa ndine Sam Mapite, tikakumane komweko in few seconds.